Laengz taux mbuo zuangx muoz-doic oc. Mbuo muoz-doic yiem go yiem fatv lomh nzoih bieqc daaih muangx dauh bungx jiem fin baeqv yiem naaiv Taiv Guoqv deic-bung gorngv gouv gorngv waac bun mbuo muoz-doic lomh nzoih muangx oc. Duih mbiungc oc, mienh muoz-doic aac. A'hmuangx zuqc ziex, ndaamv muonz jiex mv baac lorqc duih jienv daaih. O, ih hnoi naaiv mbuo ziepc zaanh hnyangx, 8 hlaax ih hnoi 17. I suiv hnoi oc, taux ninh i suiv hnoi. Yiem wuov haav wuov Naa Mbaan oc, Naa Mbaan wuov bung, mbuo nyei domh gaengh wuov bung wuov oc, Loz-Ziux yiem wuov bung gorngv waac nziaauc yiem wuov bung hnangv. Mv bung naaiv yie nqa'haav nqaang, biauv-nqaang maengx oc. Naaiv yie nqa'haav nqaang, naaiv Ciqv Cuonx. Mbuo gorngv heuc Ciqv Cuonx, mbuo jueiv ninh hiuv lorqc Ciqv Cuonx. Mv deix naaiv ndau wuov nyungc ga'naaiv, ndau wuov, ga'naaiv biouv aqv, passion fruit, ga'naaiv ໝາກກະລົງ oc. ກະທົກລົງ oc, ກະທົກລົງ, ກະທົກລົງ naaiv wuov zinh ndaangc Janx-Huonav gorngv naaic, Janx-Faalaangx waac mv baac heuc passion fruit, ກະທົກລົງ. Yie gorngv naaic mbuo mienh nyei wuov ສີເນົາກວາ, lomh ndiev ສີເນົາກວາ wuov ninh siqv daaih wuov norqc, norqc gong-loz nyanc wuov. Naaiv mbuo mienh zuangx daaih nyungc nyei ສີເນົາກວາ naaiv daaih dunh nyungc ga'naaiv. Aeqv, wuov lomc wuov ninh zuoqc daaih ninh siqv, naaiv zuoqc daaih yangh. Naaiv ninh gorngv haih mbiorngz duqv ga'naaiv daic naaiv, naaiv mbiorngz gau buatc mv zungh linv gic, mbiorngz gau buatc ninh ganh daic naaiv, maaih yiemc daic mienh aengx cuotv siang. Naaiv ninh yietc baan yietc baan nyei oc, yietc torngx yietc torngx, ziangh daaih ziangh biouv baac mingh nor ninh aengx normh nqaai mingh, ih hnoi aengx cuotv cunx. Maaih mienh nyanc duqv bieqc noic nyei, yie mv baac haiz kuv nyei lorqc. Nyungc ga'naaiv naaiv mbuo zorqv fietv, mbuo zorqv fietv daaih longc gen ndamv ninh nyei nyim, ndamv ninh nyei gu'nyuoz naaic cuotv daaih lorz ndau yienv an jienv, zorqv ndau fun-ziu nziuv, ndau fun-ziu dorn naaic, fun-ziu lunx naaic mbuo zorqv zong daaih, zong daaih caux nzauv zong muonz nyei daaih, ciouv jienv an fun-ziu mbiaatc deix. Naaic ninh nyei รสชาติ naaic daaih sui oc, gaamh sui, gaamh sui deix. Naaiv yie mv duqv seix mangc. Mienh muoz-doic gorngv naaic yietv zuqc hlieqv, yietv zuqc hlieqv nor ninh nyei wuom sui mi'aqv nor. Ninh gorngv naaic, jueiv gueic ndau longc nza'baengx ngaatc gueix gueix, dorh biaav nzopv nzopv tong daaih, longc buoz gueix nyanc naaic mv sui. Jueiv nyanc, dauh nyanc duqv norm i norm nyei. Yie haiz ninh mbuo gorngv naaic mbuo longc nzuqc yietv fietv, yietv fietv zuqc gu'nyuoz ninh yietv zuqc naaic hlieqv nor ninh sui mi'aqv. Hnangv ndau wuov maiv baauh wuom oc, maiv baauh wuom mv baac haiz ninh mbuo gorngv zuqc, zuqc naaic hlieqv ziouc sui. Mv hiuv aqv, haiz mienh gorngv hnangv. Maiv baauh joux waac naaic mbuo mienh waac dongh haaix, mbuo mienh muoz-doic aac, jiex loc, jangx jangx loc jangx zuqc maiv baauh naaic. Haaix norm deic-bung yaac ganh nyungc heuc, da'ei wuov deic-bung nyei, Janx nyei, dongh mbuo guoqv zaangc nyei waac heuc hnangv. Naaic mbuo loz-hnoi naaic mbuo mv maaih oc, norm maiv baauh naaic mbuo mv maaih. Jaax lungh ndiev se daaih buatc Janx zuangx daaih, o, ndie cuotv ndie ภาคใต้ wuonh ndie sienx lorh cuotv ndie naaic maaih ziex norm dorngx ninh mbuo zuangx daaih benx ninh mbuo nyei domh saeng-eix jauv, tengx ninh mbuo butv zoih butv zieqv, ninh mbuo zuangx daaih jangv gorx ziex cin ziex waanc nyei naaic, ninh mbuo daaih youc jaaix nyei orqc naaic, maiv baauh naaic ninh. Aeqv, mbuo mienh waac duqv haaix joux, diuh hnoi mbuo mienh muoz-doic haiz naaic, gorngv deix bun yie muangx daaih. Naaiv yie nduqc naaiv gox maaih yie mv hiuv duqv maiv baauh naaic mbuo mienh waac. Cuotv maengx naaiv ba'aax หลังคา, ba'aax หลังคา naaic nyei ong-daa nyei biauv liuh, mv zeiz biauv lorqc. Naaiv ndau naaiv nziangx torngv zuqc, jangv zuqc nyei. Deix nziangx torngv mingh. Wuov zanc ninh yie mv maengx qongx. Ih zanc qongx naaic yie buatc ninh gox naaiv yie aengx capv, capv cuotv gengh ka'ndau daaih mv weih aqv. Capv daaih nqa'haav ninh jiex seix wuov yie mbuo zorqv ninh wuov maengx nor caeqv nzengc mingh aqv. Ndaauv nyei jangv nyei deix yie naaic ganh ninh zoux sin-sei. Ih zanc yie mbuo zorqv ga'ndiev caeqv nzengc aqv, gu'nguaaic gomv jienv naaiv ga'ndiev naaic yie mbuo ndui zaangh, o, maaih i buo cie zaangh beiv naaic ga'ndiev orqc, gapv ndui zaangh. Wuov jiex mbuo buatc wuov jiex hiaangx nyei mengh wuov, matv dorng orqc, matv dorng naaic yie mv baac mv hiuv duqv mbuo mienh waac. O, matv dorng naaic, lomh ndiev maaih nyei nyungc naaic, ninh mbuo daaih heuc matv dorng hnangv fai, mbuo mienh waac mv maaih maaih orqc. Ih hnoi naaiv yie mangc daaih mv haih lorngx siemv lorqc, naaiv mbiungc nzaeng aqv. Mbuo mienh muoz-doic nquaiv ga'maeqc, zorqv ga'maeqc nquaiv daaih dapv nzoih mbuoqc guangc jienv wuov ndeic-zorng orqc, baeqc nzengc. Naaic ndeic gu'nyuoz yaac gau wuov ndau baengh ndau yuonh nyei dorngx naaic ninh mbuo nquaiv ga'maeqc, ninh mbuo caaiv ga'maeqc gorn naaic caaiv mbeih nzengc mingh orqc. Nquaiv zungh caaiv king mi'aqv, ndamc king mi'aqv. Nquaiv wuov bumx ndamc king, ndamc king mingh yaac mv dorngc aqv orqc. Mv maaih gorngv maaih zungh baav nquaiv mv zuqc guangc wuov, mv maaih aqv. Ninh mbuo nquaiv daaih haaix caaiv mbeih nzengc mi'aqv. Nor ndau yuonh nyei nor ninh mbuo dorh cie bieqc wuov ndeic-zorng mingh, gan jienv naaic maeqc ndui mingh, dapv mingh tong haaix dauh mingh duqv nyei. Hnangv ih zanc naaiv zuqc njungc daaih naaiv gu'nyuoz naaic ndeic naaic, laih jiex orqc, laih jiex taiz jiex naaic ndau mau ndau njaix naaic bieqc mv duqv aqv. Zuqc longc mienh bienh cuotv wuov jauv. Longc mienh bienh cuotv wuov jauv daaih tor mingh maaic, ziouc zuqc wuom daaih. Ninh mbuo taux ndiev ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei ga'naaiv ndorqc, ndorqc gau wuom camv zoqc namx, nqaai ndongc haaix, ninh mbuo ndorpc deix เปอร์เซ็นต์ aengx hlang mi'aqv. Ninh mbuo lorz zinh lorz nyaanh, ninh mbuo la'benv, ninh mbuo dorh norm ga'naaiv daaih lorz zinh lorz nyaanh nyanc. Ninh gorngv ziangx oc, ninh nyei ความชื่น fai gorngv mbuo gorngv hnam wuov, ninh hnam faaux taux 100, gorngv dorngc mv zeiz 100, faaux taux naaiv 31, 32, ninh mbuo bun aengx ganh norm jaax-zinh. Aav dangh ninh aengx njiec taux 30 fai 28, aengx ganh bun norm jaax-zinh oc. Yietc zei aiv, yietc zei jaaix, yietc zei hlang, yietc zei zanc. Yie mv baac mv hiuv duqv ninh hlang taux mbu'ziex. Jaax gorngv 30, 35 nyei beiv lorqc, faaux mingh nor youc ninh daaih ndorn nyei wuov, ninh daaih lunx nyei oc, mv gaengh gox, youc luic mv ndutv aqv, ninh benx wuom mi'aqv, youc sic mv duqv wuov, mueiv mv ndutv aqv, ninh mbuo kiangh, ninh mbuo jaa-sic mueiv mv ndutv aqv, ninh benx wuom mi'aqv. Nor ninh hlang taux mbu'ziex mbuo yie mv nangc hiuv norm dorngx. Ninh mbuo daaih dorh norm ga'naaiv daaih ตัดสิน oc, dorh norm ga'naaiv daaih mborqv jaax-zinh, funx jaax-zinh bun mbuo. O, ninh mbuo haih lorz nyanc nyei ga'naaiv naaic. Hnangv naaiv maaih mbiungc zorpc jienv nor ninh aengx gauh hlang aqv. Ga'maeqc nqaai nyei mv baac ninh hlang mi'aqv. Ninh mbuo mborqv jaax-zinh aiv mi'aqv. Hnangv nor. O, zanc naaiv mangc daaih naaiv ninh mv haih lorngx siepv lorqc, naaiv ninh benx mbiungc-nzaih mi'aqv. Buatc ninh mbuo huaav, naaiv wuov Jietc Zei Guoqv oc, ninh mbuo orn Naamh Guoqv naaic, loz-hnoi mienh ninh mbuo nyei nzaangc naaic gorngv orn Naamh Guoqv. Mbuo naaic hiuv duqv gorngv Jietc Zei Guoqv hnangv. Jietc Zei Deic-Bung jiex daaih oc, mbuo hiuv duqv maaih norm ga'naaiv nongc, lorz duqv buatc mienh muoz nyei ziangh hoc naaic, yaac mv haih ninh mbuo deic-bung gorngv maaih mv deix mbiungc-nziaaux daaih hoic mienh maanh, oix zuqc nzauh. Ih hnyangx naaiv, o, mangc ninh mbuo deic-bung naaic, gengh maaih camv haic. Yiem zuqc haaix norm saengv haaix norm nquenc yaac mv hiuv. A'hmuangx yie gorngv waac mingh mbuox dauh, yie dauh fun yiem ndau Laauh Gai saengv ndau wuonh bienh nquenc nyei mienh. Gorngv yie buatc ninh mbuo, ninh mbuo hungh jaa jien jaa orqc, dorh ga'naaiv mingh bun naaic ndortv naanc mienh. Yietc dauh mienh naaiv duqv kuaaiv, yie mbuo heuc dangh coh ziqc wuov, dauh daaih fih hnangv nyei orqc heuc. Yietc dauh duqv kuaaiv dangh coh ziqc, caux kuaaiv suangx, caux kuaaiv mungh dangx. Yietc dauh yietc dauh haiz ninh mbuo gorngv maaih 75 fai 70 mbu'ziex huov mienh nor, buatc camv nyei oc. Buatc hnangv nor bun, aengx caux kuaaiv nyaanh, yietc paan mungh dangx, yietc kuaaiv ziqc, yietc paan suangx, aengx caux yietc kuaaiv nyaanh. Aengx yie mv hiuv duqv kuaaiv nyaanh naaic ninh mbu'ziex jaax. Yie gorngv naaic gaax dauh fuqv-liemh, meih hiuv duqv naaic mbu'ziex nyaanh, mbu'ziex jaax-zinh nyei nyaanh nor, meih gorngv bun yie muangx nor. Aengx buatc ninh aengx mingh nqaapv wuov ndau mbaang wuov daaih bun yie mangc. O, muangx ninh mbuo gorngv daaih naaic, mbuo mbong zaangc Iu-Mienh yaac, mbuo nyei biauv yaac waaic, lingh deic yaac waaic. Mienh naaiv se, muangx ninh mbuo gorngv daaih se corc mbuo mienh yaac zoqc yaac daaih waaic nyei ga'zoqc. Muangx ninh mbuo naaic Janx waaic camv haic orqc. Ninh mbuo deic-bung naaic muangx gorngv daaih waaic, gorngv ziangh cin nyei mienh faaux maengx, ziex cin i cin nyei faaux maengx aqv. Gengh se nzauh nyei orqc. Norm lungh zaangc zoux daaih nyei jauv, maiv haaix dauh haih lorz duqv haaix nyungc nqaeqv duqv jienv aqv. Yiem mbuo nyei wuonc qiex, yiem zuqc loz-hnoi mbuo yiem zuqc m'deix dorngx mingh ninh benx daaih, mbuo daaih biaux maengc mbuo mienh naaiv, faanh duqv diuh maengc cuotv daaih, liangx-ndeic, cunh gaeng cunh mouc, lingh deic waaic, biauv waaic, se mbuo baac mbuo hmuangv doic biaux duqv cuotv nzengc daaih, manc-manc tauv cuotv qiex nqa'haav, manc-manc daav za'eix orqc. Mbuo mienh naaiv maiv haaix dauh mangc duqv buatc zinh hoz jauv. Ninh gorngv huin dangh sin taux daaih hnangv nor. A'hnoi yie buatc yie mbuo Taiv Guoqv lorqc, maaih i dauh m'sieqv dorn cuotv daaih mbaih jienv wuov, ninh gorngv, wuom yiemx daaih biaux mingh, biaux mingh ga'hlen mingh, yiem mingh, wuom haapv biaux nzuonx daaih mangc, gorqv-fiqv haic ninh nyei zorng-zuqv ga'naaiv, wuom yiemx waaic nzengc. M'sieqv dorn nyei zorng-zuqv ga'naaiv naaic, daaih haaix dauh yaac hnamv haaix dauh gorqv-fiqv nyei lorqc. Ninh mbuo aqc duqv mbenc haic orqc. O, ninh mbuo yietc deix houx, houx biangh naaic, mv zeiz jienh nyei mienh naaic, congx hnyangx baav zungv congx mv duqv. Hnangv nor gong-bou qangx, nzaaux hnangv, nzaaux duqv daaih aengx wuom yiemx waaic nor daaih gorqv-fiqv nyei orqc. Beiv taux ninh mbuo maaic, maaic yaac maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv, maaih mienh maaih mbuo m'jangc dorn nyei houx naaic. Yie naaiv hiuv duqv gorngv ndau ninh mbuo nyei houx, ninh mbuo yinv nor nyungc wuov กางเกงยีน nor naaic, haiz maaih taux gorngv 2000 lengh 3000 nor, haiz ninh mbuo gorngv aqv. Mbuo mv hiuv duqv naaic, mbuo mv haih mangc, dongh haaix horngh ndie ndongc naaic jaaix. O, m'sieqv dorn nyei naaic, yietc deix ninh mbuo gorngv waanc lengh orqc, 16000, gengh nzueic deix naaic 16000, 20000 naaiv taux mv taux yaac mv hiuv aqv. Daaih hiuv duqv gorngv 10000 guaax bung aqv. Korv-fiqv nyei orqc. Se daaih hnangv nor zoux, mbuo mienh naaiv, mbuo ganh nyei ziangh hoc tiux domh henh douc orqc. Mienh gorngv Tin-Hungh zaux faanv deic hungh liuh lunc. Mv buatc jiex nyei ga'naaiv yaac duqv buatc, maiv haiz jiex nyei ga'naaiv yaac duqv haiz. Hnangv nor, loz-hnoi yaac mv buatc jiex gorngv lomh ndiev ndiangx mbaang, duih mbiungc ndiangx mbaang, ndau mbaang guaatv mienh, mv maaih jiex. Ih zanc laih buatc Zinh ndaangc mv hingv, mbuo yaac mv maaih norm ga'naaiv daaih dorh mbuo mingh mangc yaac mv bei orqc. Yie mbuo Taiv Guoqv naaiv daaih yiemx camv aqv, mv baac gorngv ndau mbaang naaic nor se maaih zoqc nyei, mv nangc camv. Ih hnyangx naaiv buatc wuov Jauv-Zei Guoqv naaic buatc hnangv nor. Liuz aengx maaih norm guoqv naaic duqv haaix nyungc Janx beiv mbuo yaac zieqv jienv ninh mbuo nzaangc orqc. Ninh mbuo nzaangc hnangv Pa'maah, Janx-Pa'maah nyei nzaangc nor naaic, haaix nyungc ga'naaiv Janx, India, haaix nyungc ga'naaiv Janx. Nyungc nyei deic-bung aac, buatc maaih waaic camv oc. Ninh mbuo nyei ngongh daic wuov wuom-baamh ndorngh, gengh se ndongc haaix camv. Gorngv taux mbuo mienh naaiv biauv-hlen biauv-ndiev orqc, zuangx biangh, zuangx ndiangx, zuangx haaix nyungc yaac nongx, benx ndiangx, benx hmei, benx luangh, benx haaix nyungc yaac nongx. Da'faanh maaih biangh, haih cuotv biangh nyei ga'naaiv. Naaiv ninh mbuo gorngv yaauc nongx, ong yaac oix orqc. Ong oix haiv gorngv maaih biangh nyei ga'naaiv naaic, yietc nyungc setv ninh maaih yietc nyungc nyei eix nzueic, ninh mv doix-diuc. Janx nor ninh mbuo corc gorngv, mbuo zuangx biangh zuangx biouv, mbuo biauv-hlen biauv-ndiev, mbuo nyei domh gaengh ndaangc, haaix bungx haaix louc zuangx daaih, biangh nqoi biangh ziangh hoc, ninh mbuo gorngv zinh nyaanh daaih lorz mbuo nor. Mbuo mienh nor mbuo yaac mv maaih diuh gouv lorqc. Janx nor maaih diuh gouv hnangv nor. Ong naaic daaih oix haiv biangh naaic. Yie hnamv daaih, mv gorngv ong oix, haaix dauh yaac oix nyei lorqc biangh naaic. Biangh siqv, biangh baeqc, biangh hnyouv yaac nongx, ninh daaih nzueic nyei ga'naaiv. Hoh saeng sieqv dorn yaac oix ni biangh naaic. M'jangc dorn ninh mbuo ndau oix biangh siqv, sieqv dorn oix biangh baeqc. Dongh deix jauv naaic hnangv nor cingx daaih haih maaih zeiv-fun hiaangx buangv lungh ndiev naaic se dongh deix biangh benx daaih orqc. O, biangh baeqc oix biangh baeqc, biangh siqv oix biangh siqv naaic mv haih hiaangx lorqc. Ninh ih jaax lungh ndiev maaih nyei oc. Dongh nyungc jauv loz-hnoi nor, mbuo mv haiz jiex, ih zanc mbuo buatc jiex loh. M'sieqv dorn longc m'sieqv dorn, m'jangc dorn longc m'jangc dorn. Naaic se hnangv yie gorngv nor, biangh siqv se zuqc caux biangh baeqc yiem. Biangh siqv caux biangh siqv yiem, biangh baeqc caux biangh baeqc yiem. Ninh mv haih bun caax, mv haih nqoi nquaah, mv haih ziangh biouv hnangv nor. Biangh siqv biangh baeqc zorpc jienv yiem, ninh cingx daaih haih nqoi biangh, cingx daaih haih benx gangh wuov ziouh dingh ziouh fouv. Naaic se yiem naaic daaih, zien-zien mbuo nyei gorn-baengx naaic yiem naaic daaih. Hnangv nor, mienh maanh buangv deic-bung daaih dongh deix jauv, ninh cingx daaih haih buangv daaih. Mv gorngv haaix dauh orqc, gorx-youz zinh ndaangc nor mbuo haiz mienh gox mienh gorngv, mbuo mv baac mv nangc sienx. Ninh mbuo gorngv heuc mienh dorng jienv jaa, gan jienv zoux mienh seix. Wuov, yinh sen naaiv yie sic, cauv sen naaiv yie ciou. Mienh naaiv ziangh yietc seix, yietc seix naaic se maaih naaiv 60 hnyangx orqc. Mbuo nyei japc zaangv naaic maaih naaiv 60 hnyangx, mbuo funx yietc seix mienh. Aeqv, jiex ndaangc naaic 60 mingh deix naaic se maiv zeiz mbuo nyei japc zaangv mi'aqv. Mbuo gaav yiem, mbuo gaav yiem hnangv deix naaic, mbuo nyei ziangh hoc nzengc mi'aqv. Hnangv nor, daaih dongh wuov ndau Janx zoux diuh jouh, zoux diuh jouh wuov, ninh beu taux naaiv 30 hnyangx, buangv 30 hnyangx naaic, ninh yaac daaih nongx nyei, maiv waaic, baac mbuo maiv doic yangh aqv. Ninh mv hiuv duqv haaix hnoi nauv. Mbuo mienh nyei maengc daaih dongh nor. Mbuo mienh nyei maengc, mbuo mienh nyei seix zeiv daaih dongh nor. Japc zaangv jiex mingh naaic, mbuo gaav jienv yiem, mbuo nyei leic, mbuo nyei ndaauh-daauh dongh naaic. Mbuo gorngv yietc seix mienh. Janx waac naaic ninh mbuo gorngv haaix nor, yietc doic mienh naaic. Janx-Taiv waac naaic ninh mbuo gorngv yietc jienh kunv nor fai haaix nor gorngv, yie mv hiuv norm dorngx. Mbuo ba'laqc hnamv yiem Janx-Taiv deic-bung aac, mv hiuv duqv Janx-Taiv waac. Yie hiuv duqv gorngv ninh mbuo yietc dauh watv naaic 100 hnyangx oc. Hnangv nor, Janx waac naaic yietc doic mienh naaic, hnangv jaax yie gorngv nor fai wuov zeiz. Dorngc jienv jaax mungh mienh cing-suiv diex maac haaix dauh yaac gorngv gan jienv zoux mienh seix. Nduov wuov mienh seix naaic, mbuo longc mv zuqc auv, longc mv zuqc nqox, se daaih yietc seix nyei kouv oc. Mbuo zoux liangx-ndeic naaic, zoux mv zuqc ndeic, zoux mv zuqc dorngx, mv duqv nyanc mv duqv hopv, ninh yietc hnyangx jiex mi'aqv. Yietc hnyangx hnangv ninh nzengc ziangh hoc mi'aqv. Mbuo ganh dih hnyangx mbuo ganh aengx daav za'eix, ganh lorz siang, ganh zoux siang, ninh haih nongx daaih mv lauh. Mbuo mienh naaic yietv dorngc mingh naaic yietc seix kouv taux daauh mi'aqv. Hnangv nor, se daaih coqv jangx haaix domh mienh gorngv naaic, mbuo gorngv naaic, yietc seix mienh naaic ndongc naaic lauh naaic mv zuqc huaang nor, mv gaengh jangx zuqc zungv jiex ndaangc mi'aqv. Siepv haic. Ninh haih mingh hnangv, ninh mv haih daaih nqaang naaic. Mbuo japc zaangv naaic, kungx haih mingh hnangv, mv haih daaih nqaang. Siepv haic. Mbuo mienh naaic, daaih maengx loz-hnoi naaic mbuo mienh maiv gaengh ทัน maanc, mv gaengh ทันสมัย. Deic-bung lungh ndiev yaac mv gaengh maaih diuh gouv. Haiz maaih gorngv im jai im dungz, im ngongh im maaz, mv haiz gorngv im mienh. Naaiv jiex daaih naaiv im mienh naaic, yie hnamv daaih haaix jaax mv gaengh jiex ndaangc naaiv 50, 60 hnyangx nor. Dongh naaic yie mbuo nyei deic-bung nor maaih lauh aqv, yie mbuo laangz haiz im daauh nzunc naaic daaih 50 lingh hnyangx nyei dorngx beiv. O, haiz gorngv maaih ih zanc lungh ndiev maaih ndie-sai haih im m'sieqv dorn, im m'jangc dorn, daaih mv bun maaih fu'jueiv maac, mv bun maaih fu'jueiv camv. Weic laaix Janx-Taiv nyei jien gorngv, mbuo naaiv deic-bung dauh-beih mbuoqc haaix daaih mbuoqc haaix hnangv, maiv haih jangv mingh. Haaix bung yaac mv donx koiv yaac donx gapv-jaaix, mv buangh koiv yaac buangh gapv-jaaix. Nor oix zuqc donv naaic mbuo mienh maanh gorngv wuov donc jienv faaux. Se gorngv sueih binc ninh maaih hnangv loz-hnoi nor, yietc dauh maa yungz duqv 11, 12 dauh fu'jueiv, hlo nzengc mingh daaih, yietc biauv mienh bun nqoi duqv ziex ziepc buonc mienh nyei naaic hnangv nor, mv lauh aqv. Oix zuqc nzaeng nyanc nzaeng hopv, nzaeng ndau-beih, nzaeng dorngx yiem nor, ninh mbuo cuotv doz-leiz daaih, mv bun yungz camv aqv. Cingx daaih aengx cuotv ndie-sai mingh hoqc nyiex guoqv bieqc daaih. Oix im m'jangc dorn yaac duqv, im m'sieqv dorn yaac duqv. Mbuo maaih, mbuo ganh haiz buangv hnyouv, maaih yietc dauh, i dauh, buo dauh, ninh mbuo daaih mingh im mi'aqv. Im liuz yaac yietc seix mienh gengh mv maaih mi'aqv. Hnangv nor, loz-hnoi maaih deix jauv hnangv nor, sueih binc maaih. Yiem naaic daaih ninh mbuo im jienv daaih, mienh maanh gorngv hiaangx nyei jauv aeqv, maiv siepv mi'aqv, donc mi'aqv, gangh mi'aqv. Beiv taux mbuo nyei ninh, ninh mingh ndanc taux naaiv mbuo nyei horqc dorngh, fin-saeng nyei gong. Horqc dorngh naaic ninh maaih fu'jueiv bieqc mingh faix nyei naaic, ninh gorngv, mbuo mienh waac naaic mbuo yaac zuotc duqv gorngv oc, Janx-Taiv waac gorngv เด็กอนุบาล oc. Mbuo gorngv fu'jueiv siqv, fu'jueiv faix nyungc wuov mv gaengh haih doqc nyungc sou lorqc. Ninh mbuo dorh mingh bun fin-saeng dorh tengx mbuo njaaux waac. Se sou nyei jauv naaic mv gaengh doqc taux. Njaaux waac, njaaux gorngv waac nyei jauv, njaaux yiem laamz nyei jauv, njaaux ga'wuov cing-nzengc nyei jauv. Hnangv nor, ninh yiem hnyangx 2 hnyangx 3 hnyangx nor, ninh ziouc taux naaiv 6, 7 hnyangx nor, ninh ziouc faaux aqv. Faaux bieqc gorngv ป.1 ป.2 ป.3, ป.4 ป.5 ป.6, da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix, da'hmz, da'luoqc. Mbuo naaiv laangh dorn, mbong zaangc nyei laangh dorn naaic ninh maaih taux naaic ป.6, da'luoqc yiemc naaic hnangv. Nzunc da'yietv yiemc, wuov, yiem naaiv 9 hnyangx mingh lorz 7 hnyangx nyei ganh yiem yietc norm, yietc norm ndau wuov, ninh mbuo yietc horngh naaic mbuo mienh waac haaix nor gorngv, ninh mbuo mbaengc benx naaic siec qongx, juqv qongx, juqv qongx biauv. Juqv qongx biauv aqv, faix deix yiem da'yietv qongx, da'nyeic qongx, da'faam qongx. Yietc qongx maaih 20 mingh lorz 30, 30 mingh lorz 40. Yietc dauh fin-saeng, yietc dauh fin-saeng njaaux da'yietv qongx fu'jueiv faix. Da'nyeic qongx se aengx gauh hlo deix, da'faam, da'feix, da'hmz, da'luoqc, da'cietv, da'betv, taux da'luoqc gorngv dorngc, taux da'luoqc hnangv orqc, nzengc mi'aqv. Taux da'luoqc mingh nor aengx bieqc ganh nzangh mi'aqv. Ganh nzangh naaic ninh mbuo heuc ม. nyungc wuov orqc, ม.1 ม.2 wuov mi'aqv. Ninh mbuo tamv manc daaih, maiv maaih mienh yungz siang-fu'jueiv. Aav dangh da'yietv horngh, da'yietv qongx, maiv maaih siang-fu'jueiv bieqc. Cuotv jang maaih biei biaa dauh fu'jueiv, yietc dauh fin-saeng. Zoux mingh zoux daaih, dangh ninh doqc hlang, ninh aengx faaux da'nyeic qongx mi'aqv, da'faam qongx mi'aqv. Tuix tuix jienv mingh dangh aqv, maaih nduqc dauh hnangv. Maaih yietc dauh horqc saeng caux yietc dauh janx-fin-saeng, yaac mv benx yiem aqv, mv benx njaaux. Aengx zorqv norm guon mi'aqv. Aengx maaih da'nyeic qongx ป.2. Aav dangh ป.2 nyei mv maaih siang daaih tim, aengx guon mi'aqv. Zengc maaih ป.3, da'faam qongx. Nor zoux mingh zoux daaih nzengc mi'aqv. Mbuo yie laangz naaic nzengc mi'aqv. Maiv maaih mienh yungz siang-fu'jueiv. Oix zuqc zorqv horqc dorngh guon ni, dongh deix jauv gan jienv daaih, horqc dorngh guon mingh, zengc dauh baav. Mangc gaax haaix ndau doz-luonc zuonv, maaih janx nyei fai haaix ndau horqc dorngh mienh nyei nor, maaih mienh gauh camv wuov, oix zuqc aengx fungx mingh zorpc jienv juangc jienv doqc, cingx daaih zanv duqv deix ninh mbuo fin-saeng zoux gong nyei nyaanh, nyaanh hlaax orqc. Mv zeiz nor fin-saeng camv nyei, fu'jueiv zoqc nyei naaic, ninh mv faaux duqv njaaux. Nyaanh hlaax camv nyei, zoux gong zoqc nyei naaic, naaiv mbuo nyei งบแผ่นดิน orqc, งบแผ่นดิน naaic mbuo gorngv domh zuangx nyaanh. Mbuo nyei domh zuangx nyaanh naaic, se daaih haaix dauh yaac hiuv nyei orqc. Loz-hnoi domh zuangx nyaanh naaic gorngv nzouh zinh, naaic heuc nzouh zinh. Ih jaax lungh ndiev Janx-Taiv deic-bung naaic mbuo gorngv ภาษี, ภาษี naaic, mbuo mingh maaiz ga'naaiv, ninh mbuo yaac auv deix mbuo nyei. Mbuo mingh maaic ga'naaiv, ninh mbuo yaac auv deix mbuo nyei. Da'faanh yiem norm ndau-beih nyei mienh, haih nyanc haih gorngv waac, haih mingh haih nzuonx mienh aeqv, maiv haaix dauh biaux ndutv ndutv deix nzouh zinh fai deix ภาษี. Meih mingh maaiz mv nyungc ga'naaiv naaiv 10 norm nyaanh, ninh mbuo maaic bun meih 11 norm. Maaih yietv wuov norm naaic ninh mbuo bun hungh jaa siou oc, siou ninh mbuo nyei m'nqorngv nyaanh. Mbuo mingh maaic nyei ga'naaiv horpc duqv naaiv 10 norm, ninh mbuo bun mbuo nduoh norm. Aengx maaih norm ninh mbuo bun hungh jaa siou ninh mbuo wuov, nzou wuov, nzou zinh wuov, funx wuov ภาษี nyaanh. Mouz dauh oix zuqc cuotv, cuotv deix nyaanh daaih gapv zunv daaih, cingx daaih aengx liepc jien daaih, liepc jien daaih, aengx nzaeng, nzaeng deix mingh. Meih nyei, meih yiem haaix norm nquinc, yiem haaix norm saengv, meih maaih haaix nyungc gong baeqc fingx kouv, oix zuqc daaih mingh tengx baeqc fingx zoux jauv, zoux horqc dorngh, daaih mingh zoux gorngv wuov zorc baengc dorngx, zoux maaih camv nyei hnangv nor. Cingx daaih oix zuqc zorqv m'deix mienh, ginv deix mienh daaih zoux m'deix gong, se daaih dongh norm gorn daaih orqc. Mbuo heuc loz-hnoi mbuo heuc nzou zinh. Ih jaax naaiv se daaih gorngv ภาษี, se Janx nyei waac. Nor dongh m'deix jauv orqc gan jienv daaih. Gan jienv daaih naaiv mbuo cingx daaih hiuv duqv ih zanc liemh zeih nzuonx sin maiv hingh orqc, zoux haaix nyungc mv cuotv aeqv, ziepc zaangv buangv mi'aqv, gox mi'aqv. Cingx daaih jangx zuqc zinh ndaangc wuov torngx mienh mbuox mbuo siepv nyei naaic. Ih zanc mbuo cingx daaih hiuv duqv gengh maiv lauh taux mi'aqv. Yiem naaiv mingh mienh muoz-doic, siang-dorng jaa, siang-cuotv seix, siang-dorng jaa, siang-lorz nyanc lorz hopv nyei mienh, gengh oix zuqc gaanv aqv. Janx waac gorngv, buatc wuom buangv aeqv, gaanv jienv ndamv. Ndamv daaih liouh jienv, dih hnoi gox daaih liouh daaih duqv nyanc duqv hopv. Zinh ndaangc mv haiz haaix dauh gorngv jiex m'buoqv jauv. Gorngv daaih nor mbuo ziouc daaih maengc mv benx, daaih jomc daaih jomc, maaih daaih maaih lorqc. Mv baac gorngv loz-hnoi maaih nyungc wuov nyungc daaih bun mbuo mangc, bun mbuo zuotc nyungc nor, maaih dorh buonc mienh haih zuotc nyungc, haih lorz nyanc, gauh maaih njien-youh camv nyei mienh faaux daaih. Ih zanc naaiv ninh maaih zaih mingh mv baac m'daaih buatc mbuo mienh daaih njien-youh. Janx gorngv ทันสมัย naaic, mbuo mienh waac gorngv mbuo zunc duqv zaaic, zunc duqv zaaic nyei, ih jaax lungh ndiev nyei, lorz nyanc lorz hopv nyei jauv-louc aqv. Mbuo mienh weic laaix njiec jaaix-dauh hongx mueiz, njiec dongc duang mingh doqc sou, buatc jangv, hiuv duqv go, hiuv duqv jangv, mangc duqv go, cingx daaih yienc jienv daaih, yienc tiuv jienv daaih, zorqv mbuo nyei zong-zei jauv guangc zoqc jienv njiec, se laaix njien-youh jauv daaih ndapv zuqc. Se daaih haih haaix nor aqv orqc, mbuo mv gorngv haaix norm ziouc dingc ziouc fouv fih hnangv nyei. Daaih hnangv naaic daaih, mbuo zong-zei jauv naaic ninh mv haih tengx duqv mbuo haaix nyungc. Ndau wuov, ninh mbuo siang-yangh, siang-lorz nyanc nyei jauv gengh tengx duqv ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh, njien-youh, maaih jaa-dingh jaa-dorngx nongx. Ninh mbuo se siang-mienh, lorz siang-jauv daaih, zoux siang-saeng-eix, siang-m'nqorngv-famv, siang-hnyouv nyei mienh, zunc duqv zaaic aqv. Gan jienv wuov ninh mbuo nyei maaih ziou maaih fouv zorngc mienh nyei jauv mingh aqv. Hnangv nor, cingx daaih ninh mbuo gorngv biangh nqoi naaic nyei se maaih ziangh hoc nyei. Sou-nyouz gorngv, yinh wuc cien yic hauv, huaa wuc beic yic hungh. Ninh mv zeiz hnoi-hnoi daaih wuov cuotv daaih wuov njaaux njaauv siqv nyei nzueic nyei, ninh mv hnoi-hnoi hnangv wuov. Ninh maaih ziangh hoc maaih nyutc zeiv daaih dongh mbuo mienh beiv, biangh beiv mienh. Mbuo mienh yiem naaiv 16, 15, 16 faaux maengx, mingh lorz naaiv 25, 30 mbu'ndongx mv douc, dorngh ninh nzueic, dorngh ninh laangc wuom, dorngh ninh gorngv mienh yaac hanc, mienh meih m'jangc yaac hanc, m'sieqv m'sieqv hanc m'jangc, dongh norm nyei lungh ndiev. Norm ziangh hoc jiex liuz ni, ninh benx zong ninh nyei mienh mi'aqv. Ninh ziouc hmien mueic yaac tuix njiec, zorng-zuqv yaac tuix deix, yietc nyungc tuix deix. Ninh ziouc wuov nzueic nyei jauv, laangc wuom nyei jauv ninh zoqc jienv njiec. Dongh biangh naaic, mv nyungc biangh naaiv ninh cuotv daaih yiem yietc hlaax nyieqc. Ninh yiem naaiv ndaamv-hlaax mingh ninh za'gengh maiv nzueic aqv. Jiez gorn ndaamv-hlaax ziouc hmien mv douc nzueic hnangv. Cingx daaih ninh mbuo daaih beiv taux mbuo mienh aah, mv hnoi-hnoi saeng-yietv, mv hnoi-hnoi nongx, mbuo zuqc mbungh jienv. Biangh ninh mv hnoi-hnoi hnangv wuov nzueic, mv hnoi-hnoi hnangv wuov laangc wuom, dongh norm dorngx, mbuo zuqc gaanv, zuqc gaanv. Lunx nyei ziangh hoc, horpc diev kouv yaac zuqc diev, horpc diev ngorc deix yaac zuqc diev. Banh gorngv maaih leiz hnangv. Daaih zuqc gaatv jienv lorz aqv. Ninh jiex mbuo nyei ziangh hoc mingh, meih oix lorz yaac mv haih mingh, yaac mv hnangv wuov lunx nyei ziangh hoc wuov lorz duqv hec. Daaih dongh mbuo mienh mingh saau lomc wuov, buonv orv, ziepc lengh hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx nyei ziangh hoc, mingh saau lomc, mingh haaix ndau yaac buatc orv, buonv duqv orv. Mingh taux 50, 60 nyei ziangh hoc, mingh haaix yaac mv duqv orv, mingh haaix yaac mv buangh orv. Loz-hnoi mienh gorngv orv wuonc tuix nor. Orv wuonc tuix naaiv naaic se mbuo hnamv daaih maiv zeiz lorqc. Mbuo yaac mingh mv duqv gox ni. Mbuo zunc mv zaic mienh lunx mienh nyei zaux-mbiec ni. Mienh lunx mienh aeqv, yietc norm ziangh hoc mingh duqv ziex norm zorng. Mienh gox mienh aeqv, mienh mingh duqv buo norm zorng nor, mbuo yietc norm ziangh hoc mingh duqv yietc norm. Naaiv ninh daaih mingh mv taux maaih orv nyei dorngx aqv. Sin-seix yaac hniev, yaac donc, buoz-zaux donc, m'zing donc, m'normh donc nzengc. Aeqv, lorz mv duqv nyanc. Zoux saeng-eix mv baac dongh diuh jauv leih maiv nangc go. Ninh mbuo mienh lunx mienh ninh mbuo bieqc ndau laanv, bieqc ndau ninh mbuo nyei heh horngc. Ninh mbuo daaih lorz mienh lunx mienh nyei heh horngc bieqc. Ndau mienh gox mienh zueiz jienv ndau taaih taaih, zorqv siqv-jaav dapv jienv jaang. Zeiz se maaih wuov norm baav, naaiv yie mbuo Taiv Guoqv naaiv norm baav saengv, norm baav จังหวัด naaic, zeiz se mingh nziuc louh. O, maaih norm bunh daaih don jienv ga'hlen. Aeqv, nziuc louh naaic m'joux waac naaic zuqv zien-zien naaic mbuo loz-hnoi hnangv nor heuc mv bei, daaih hnangv naaic heuc mv bei. Aeqv, mbuo mienh nor mv maaih orqc. Ninh mbuo zorqv hui, zorqv ndiangx-normh, ninh mbuo nyei nziuc louh nyei normh, ndiangx-normh naaic mbiaatc nyei. Mbuo heuc jaax-lauh guaengv nyei normh naaic. Ninh mbuo camv nyungc nyei lorqc, zorpc jienv aeqv, njorm jienv. O, gorngv waac yaac gorngv mv junh aqv. Nzunc hnoi gorngv maaic ga'naaiv nyanc, maaic ga'naaiv naaic mienh daaih, haaix dauh yaac simv mi'aqv, haaix dauh yaac simv mi'aqv, mv bieqc norm dorngx aqv. Ninh dongh norm eix leiz mbuo zorng-zuqv yaac mv yuoqc mienh, gorngv waac yaac maiv yuoqc mienh, lorz nyanc lorz hopv, saa jienv mingh, daaih dongh mbuo gorngv mingh lomc wuov, orv wuonc jiex nor wuov, daaih dongh norm eix leiz. Hnangv nor, mbuo daaih oix zuqc zoux gong se oix zuqc bangc nziouv. Gorngv lorz nyanc lorz hopv se oix zuqc bangc lunx, lunx nyei ziangh hoc. Zoux haaix nyungc yaac siepv, gengh liepc hnyouv lorz yaac mv duqv camv se duqv zoqc. Hnangv nor, se daaih gox deix nyei, jiepc zaangv jiex dauh nyei wuov deix nor, mbuo nyei nyutc zeiv youc nzengc mi'aqv. Lorz zinh lorz nyaanh nyei ziangh hoc youc mv maaih benx aqv. Mbuo haih butv zoih deix daaih butv mi'aqv. Mv haih butv nyei ziangh hoc yiem naaic jiez gorn mingh mbuo mv haih lorz mv duqv butv zoih aqv. Dongh lunx nyei ziangh hoc mv butv daaih mv butv aqv. Mbuo se zuqc zanv deix mbuo nyei qaqv, zanv deix mbuo nyei qaqv, mbuo dorh dorn dorh jueiv. Sou-nyouz gorngv, yangv leiz daaux laauv, zeiv-guqc fangx gi. Mbuo lunx nyei ziangh hoc gong oix zuqc zoux, fu'jueiv oix zuqc dorh, king-king njang-njang nyei dorh hlo daaih. Mbuo daaih gorngv, mbuo liouh bangc gox, bangc gox nyei ziangh hoc mbuo zoux mv duqv nyanc, bangc dorn-jueiv uix mbuo. Norm hnoi taux aqv, mbuo japc zaangv jiex dauh, mbuo haih lorz duqv nyanc nyei mienh, maengc longx nyei mienh, mbuo yaac mv tov fu'jueiv nyei nyanc. Fu'jueiv maaih fu'jueiv nyei seix, ninh mbuo hoz baan mienh, ninh mbuo oix zuqc yiem dorngx nongx, yiem dorngx nzengc. Fu'jueiv ginx dauh oix zuqc guai, oix zuqc doqc sou hlang. Liuz gorngv mbuo domh mienh, mbuo ganh maaih nyanc maaih hopv, mbuo yaac mv oix mingh nyauv ninh mbuo. Ninh mbuo zuqc maaih ninh mbuo nyei seix. Mbuo mv seix naaiv gox daaih benx mienh gox mienh ganh nyungc yiem. Ninh mbuo nyei seix taux mienh gox mienh ziangh hoc yaac mv hnangv mbuo mv norm hoc ganh nyungc yiem. Mbuo mangc mv buatc, hnangv haaix nor yiem mbuo mv baac mv hiuv. Nor hnangv nor, naaiv mbuo ganh zuqc goux mbuo buonv-sin. Mbuo buonv-sin, mbuo mv goux, mbuo mv hnamv, haaix dauh hnamv? Mv maaih haaix dauh hnamv, ndongc mbuo ganh hnamv mbuo ganh camv jiex. Beiv taux nzuqc, mv zungh nzuqc naaiv laic oc. Nzuqc laic, paaih hnoi, buangh ndiangx nqen ndiangx, buangh hlauv nqen hlauv, buangh hlo yaac nongc naaic, buangh faix yaac nongc naaic, gaanv jienv nongc. 1 hnyangx 2 hnyangx, yietc zungv domh nzuqc ngau, ninh jiex daaih yietv yietc i ndoqv dien hnangv. Ninh jiex daaih ngaengc ngaengc ndau, mv benx aqv. Aeqv, mbuo mienh nyei maengc ninh mv haih ndongc naaic hlieqv naaic, ging duqv. Aeqv, mbuo caux se lunx nyei zouc mbuo yaac mv zanv mv duqv ninh, lunx nyei ziangh hoc mbuo daaih nongc nzengc qaqv. Mienh gorngv nongc maanh qaqv wuov, yaac zuqc nongc aqv, maanh qaqv zuqc nongc. Aeqv, taux gox daaih meih caux aengx mv zanv naaic, ninh daaih dongh naaic mbuo nongc nzuqc naaic, ninh waaic jienv mingh aqv. Maaih deix maaih mienh ziepc zangv mv buangv zungv daaih cietv zei betv naanc nyei jaaiv jaaiv jutv, haaix ndau waaic wuov ndau waaic, se laaix mbuo ganh maiv haih nongc, mv zanv. Yie njaaux daaih, yie gorngv daaih waac, maaih mienh gorngv naaic, gorngv mienh lueic waac nor. Ong mv baac mv hiuv, mienh lueic waac fai benx nongc nyei waac mv baac mv hiuv oc. Ong nyei hnyouv oix hnangv naaic, hnangv nor. Mbuo gox daaih ni, maaih zinh maaih nyaanh yaac mv hiuv duqv zoux haaix nyungc aqv. Zorng jienv yaac maiv nzueic, nyanc ga'naaiv yaac nyanc maiv kuv. Mv ndongc wuov lunx nyei ziangh hoc, zorng jienv yaac mienh mv buatc nzueic yaac mbuo ganh buatc mbuo ganh nzueic. Haaix nyungc mv kuv mbuo yaac haiz nyanc kuv. Hnangv nor, gox daaih naaiv, o, mbuo maiv haaix dauh, haaix dauh yaac maiv hiuv. Haaix dauh yaac mv hiuv duqv gorngv taux mbuo ganh daic naaic hnangv nor daic, daic mingh njien-youh mv njien-youh yaac maiv haaix dauh hiuv. Ih zanc mbuo yangh mienh ziangh jienv naaiv, yaac maiv haaix dauh hiuv duqv gorngv, ih zanc buatc mienh gox 60, 70, 80 ong, naaic ninh kouv hnangv nor kouv, ninh nyei buonv-sin waaic naaic hnangv nor waaic. Mbuo mv nyungc-nyungc, maiv nyungc-nyungc naaic duqv nzoih ni. Nyungc baav benx naaic, ninh daaih mbuox mbuo gox daaih hnangv nor hnangv nor kouv. Maaih nyungc baav oix naaic yaac mv benx naaic, ninh mbuo oix mbuox yaac mv benx mbuox. Waaic nzengc. Haaix nyungc waaic nzengc aqv, zoux mv cuotv nyungc. Yie daaih loc gorngv mbuox mienh, mienh loc buang waac heuc mbuo ziangh 100 hnyangx, gorngv, o, 100 hnyangx naaic lauh mv benx oc. Maaih dorn maaih jueiv yaac, ninh mbuo yaac kouv, mbuo ganh yaac kouv. Ziux wuov nor mbuo 60, 70 naaic, se haih bieqc cuotv, haih gorngv waac caux mienh nziaauc fai haih zoux deix baav haaix nyungc tengx duqv deix mienh maanh, laangz zong mienh. Duqv naaic daic, daic mienh, mienh jangx taux deix nyei. Taux naaic gorngv ziangh 100 hnyangx naaic, 70, 80, 90 naaic, daic mingh haaix dauh gorngv, o, dauh ong daaih buatc kouv lauh aqv, mv haih dongz naaic, daaih horpc daic lauh aqv. Dungx joux aac, gan daaih duqv mienh gorngv mv gorngv mv hiuv, mbuo hnamv daaih daaih maaih aqv. Yietc dauh mv gorngv, i dauh gorngv, ninh tengx mv duqv haaix nyungc ni. Yie wuov bun dorn-jueiv oix zuqc ndamv hnaangx uix, hlopv faaux hlopv njiec, bouh youz bouh nqaiv naaic, naaic mv horpc daic, yiem zoux haaix nyungc oc. Hnangv nor, mbuo mienh naaiv, deix jauv naaic mbuo yaac maiv dauh mangc duqv buatc. Ih zanc mbuo 20, 30 mienh naaic mbuo oix hiuv dingc lorqc. Oix hiuv duqv ndongc mbuo naaic ih zanc 70, 80 mienh naaic, mbuo yiem laamz hnangv nor yiem, mbuo nyei hnyouv hnangv nor hnamv, ninh mbuo oix hiuv daic lorqc. Mbuo yaac mv haih mbuox ninh mbuo. Taux diuh hnoi mbuo gox daaih mbuo cingx daaih hiuv hnangv nor. Cingx daaih ninh mbuo sou nyouz cingx daaih gorngv njaaux mienh, buatc mienh gox mbuo yaac mv duqv kuh jietv. buatc mi'aqv, a'mangc mbuo yaac mv duqv a'hneiv. Ninh mv lauh, taux mbuo ganh aqv. Maaih mienh siou duqv loz-hnoi houh saeng fu'jueiv fangx daaih bun fu'jueiv mangc, zoux norm zorng-zengx, zoux norm zorng-zengx, zoux norm zengc mengh. Fu'jueiv ceix hiuv duqv gorngv naaic zinh ndaangc mbuo nyei domh mienh mv baac ziangh duqv nongx nyei, ih zanc gox daaih ndongc naaic a'mangc. Ninh mbuo se haih jangx taux ninh mbuo ganh buonv-sin. Ih zanc mbuo hnangv naaiv mv baac diuh hnoi gox daaih hnangv dauh ong, hnangv dauh gux nor, hnangv nor. Mbuo mienh naaiv, mienh mingh ndaangc wuov deix se daaih a'mangc mingh ndaangc, nqa'haav deix manc nqa'haav a'mangc gan jienv mingh, daaih dongh deix jauv, juangc diuh jauv yangh hnangv nor. Mouz dauh mbuo hiuv duqv cuotv seix nyei ziangh hoc, maiv haaix dauh hiuv duqv mbuo nzuonx seix nyei ziangh hoc. Haaix dauh yaac mv hiuv duqv, yiem duqv mbu'ziex hnoi mbu'ziex hnyangx, maiv haaix dauh hiuv, maiv haaix dauh buatc. Hnangv nor, se mienh muoz-doic. Mienh gorngv, muangx loz-hnoi mienh, yie mbuo naaiv weic loz-hnoi mienh, weic zinh baan mienh mi'aqv. Gorngv daaih benx nongc deix mbuo se ginv jienv nongc oc. Mv benx nongc wuov deix mbuo yaac mv duqv nongc, mv benx nyungc. Mbuox mienh gox mienh gorngv a'nziaauc. Ong nor, daaih haaix zanc yaac oix gorngv nyei lorqc. Zoux gau, gox gau naaic, yaac mv oix bun hmien mueic cuotv, mv oix bun fangx cuotv. Buatc mbuo nyei hmien mueic cuotv daaih, haih haeqv mbuo ganh nyei. Mbuo daaih mv oix bun aqv, mv oix bun cuotv aqv. Guaix gorngv waac guangc jienv mingh. Loz-hnoi haiz naaic Janx-Korv-Lormx dongc zaangc Janx gorngv biangh, zuangx ndiangx, zuangx biangh, zuangx biouv. Naaiv mbuo nyei naa mbaan naaic se Janx waac orqc. Mbuo mienh waac naaic gorngv domh gaengh, domh gaengh ndaangc bung. Domh gaengh ndaangc bung naaic, mbuo nyei domh gaengh naaic se gorngv mbuo nyei muonh zinh orqc. Ninh mbuo gorngv nzung gorngv muonh zinh wuov. Muonh zinh naaic se mbuo nyei domh gaengh ndaangc naaic, mbuo mienh naaic, mbuo Iu-Mienh naaic, ninh daaih maaih dauh domh gaengh, maaih dauh dongh mbuo mbienc jiex bieqc cuotv wuov dauh ninh heuc domh gaengh. Daic yaac yangh naaic cuotv, gorngv mbuangz yaac yangh naaic bieqc, dauh ninh heuc domh gaengh. Jiex mingh i bung wuov deix ninh heuc ngorh gaengh. Ngorh gaengh naaic se mbuo zoux daaih mbienc bieqc cuotv mbuo ganh hnangv. Gengh gorngv nongc jienv naaic nongc domh gaengh dauh. Ninh mbuo koi mingh huin haaix bung, yaauc haaix bung mv yaauc naaic ninh mbuo nongc domh gaengh dauh. Ngorh gaengh naaic ninh mbuo mv gunv orqc, huin haaix bung yaac duqv. Ninh mbuo nongc domh gaengh dauh oix zuqc huin mingh. Maaih mienh gorngv buangh zorng, maaih zorng wuov ndaangc huin mingh domh zorng nqaeqv jienv naaiv nongx. Maaih mienh gorngv hnangv naaic nqaeqv jienv zinh nyaanh maiv daaih. Maaih mienh gorngv huin mingh ndaamh nyei dorngx, zinh nyaanh daaih. Maaih mienh gorngv huin ndaamh nyei dorngx, zinh nyaanh mingh mv haih nzuonx. Norm dorngx se daaih hnamv daaih yiem mbuo ganh hnamv hnangv lorqc. Ninh mv maaih zien ndongc haaix lorqc. Mbuo ganh hnamv zoux mbuo nyei domh qaqv hnyouv. Liuz nor naaic Janx gorngv mbuo nyei domh gaengh ndaangc bung, mienh daaih kaeqv qioux bieqc nyei m'diuh m'dauh gaengh. Mienh nzuonx seix yangh naaic cuotv. Mienh gorngv wuov dorng jaa nyei jauv, gorngv mbuangz yaac yangh naaic bieqc. Aeqv, m'bung ndau naaic ninh mbuo gorngv mv dungx zuangx naaiv im nyei ga'naaiv, mv dungx zuangx naaiv maaih njimv nyei ga'naaiv, haiz maaih im maaih njimv maaih hnyopv mienh nyei ga'naaiv, laengc mienh nyei ga'naaiv naaic ninh mbuo mv bun zuangx naaic Janx nyei leiz orqc. Zuangx jienv naaic baac nqaeqv zuqc mbuo lorz nyanc jauv nyei nor. Janx nyei leiz-fingx naaiv ninh mbuo hnangv naaic gorngv. Mbuo mienh naaiv maiv hiuv lorqc. Mbuo mienh naaic se mv nangc hiuv haaix nyungc. Laaix mbuo mv duqv doqc sou nzaangc hlang. O, Janx-Kaeqv nor maaih. Janx-Kaeqv naaic ninh mbuo m'deix jauv ninh mbuo zeix nzoih nzengc orqc. Zeix taux bun mbuo mangc gorngv mbuo Maaih mienh nzuonx seix dorh naaic mbungv. Mbuo huaax sei naaic se gorngv buov orqc. Mbuo buov naaic mbuo gorngv huaax sei, gorngv mbuo nyei mienh waac. Mbuo gorngv dorh janx-daic mingh buov naaic, mv nangc benx muangx orqc, gorngv daaih maiv nzueic. Mbuo gorngv dorh ninh mbuo nyei gorngv wuov morngh sei mingh huaax sei, mingh huaax sei. Huaax sei daaih mbuo naaic dorh mbungv mingh naaic, mbuo gorngv, o, dorh haaix dauh haaix dauh mbungv mingh naaic, yaac mv nangc yaauc. Ninh mbuo gorngv guoqv ciqc. Guoqv ciqc naaic se gorngv daaih nzueic nyei waac. Dorh naaic guoqv ciqc mingh zangx, mingh zangx zouv naaic, tong-sou naaic ninh maaih ziangx, oix zuqc maaih zorng hnangv nor mingh aqv, hnangv nor nzuonx. Ninh maaih ziangx heuc mienh ei naaic mangc, ei naaic zangx, horpc zangx zuqc ndaamv-zorng fai zorng-gorn fai, ninh mbuo maaih dorngx mangc, mv baac ong mv haih mangc. Ninh maaih nyei hiuv duqv naaic mangc deix jauv, ong yaac mv haih mangc. Ninh mbuo koi gaengh, ninh mbuo yaac dongh dauh norm biauv ninh zoux gorn dauh, zoux ziouv dauh nyei juang-soux, dongh haaix juang mienh oix zuqc koi mingh haaix bung. Naaic ninh mbuo yaac mangc naaic koi, yietc ngaqv lomh wuov cing-hnui camh zuih wuov nyungc. Zouv dungz siaaux, zouv nyungc horngh maanc horngh maanc muotc, longc domh caeng camv nyei ga'naaiv. Maaih mienh maaih yinh maaih wuic, oix zuqc longc domh caeng zouv. Maaih yinh maaih wuic, yungz jai yungz dungz, dorh domh caeng zouv dungz miev dungz siaaux. Ninh oix zuqc jaa-jaa maaih norm domh caeng, caeng-mbei, caeng-mbei. Liuz aengx maaih norm nzoh dorn. Nzoh dorn naaic yie hnamv daaih ih zanc naaiv mbuo ganh yiem dorngx daaih mv mbienc hnangv. Loz-hnoi naaic mv baac maaih nzoh dorn naaic mbienc camv nyei orqc. Nzoh dorn naaic fangx mbienc nyei. Ninh zong jienv ndau mbuo caeng dangx hlen naaic, ninh zoux i norm buov douz dorngx, taapv duqv i norm caeng, zouv duqv i nyungc ga'naaiv yietc norm ziangh hoc. Deix buov naaiv zaangh piqv, zaangh muonc, zouv laih zouv hnaangx, zoux haaix nyungc yaac longc naaic nzoh dorn. Naaiv ninh mbuo naaic nzox naaic mv baac Janx-Kaeqv naaic sou naaic, ninh mbuo koi naaic nzoh fong, koi nzoh gaengh, mbuo dapv zaangh bung naaic, ninh mbuo mv baac mangc sou koi daaih, koi daaih mingh haaix bung, haih gorngv wuov zanc jiem zanc nyaanh, zanc mienh ding mienh kuv nongx, koi mingh haaix bung, zinh nyaanh mv yiem caux mbuo, hmuangv doic maiv haih hiaangx, ninh mbuo maaih gouv. Loz-hnoi naaic ih zanc naaiv maaih nyei, sou maaih nyei, mbuo ganh mv haih nongc. Ih jaax lungh ndiev yaac mv maaih deix ga'naaiv mi'aqv. Maaih daaih yaac torngv dorngx hnangv, yaac mv benx fioux naaiv cing-nzengc nyei jauv. Ih zanc daaih zaangh yaac mv zuqc lorz, ndau wuov, wuom yaac mv zuqc jaax. Loz-hnoi oix zuqc jaax wuom daaih. Gorngv wuov oix zuqc lorz zaangh, maaih da'hnyuotv, maaih zaangh junh, maaih zaangh piqv, oix zuqc gaeqv maaz-miev, gaeqv dungz miev. Deix gong guangc nzengc mi'aqv, mv maaih mi'aqv. Ih zanc fu'jueiv mbuo gorngv deix waac ninh mbuo zungv maiv hiuv gorngv haaix nyungc. Loz-hnoi nyei jauv-louc kouv zingh kouv latc, haaix dauh gox nyei mienh, haaix dauh yaac hiuv nyei orqc. Jomc nyei ziangh hoc hnangv haaix jomc, hnangv haaix yiem. Ih zanc mbuo mv gorngv mouz mienh, mbuo gox daaih luoqc cietv ziepc betv ziepc ong, cietv ziepc betv ziepc m'gux. Dorn-jueiv maaih ziex dorh maaih mienh, mbuo nor mv maaih lorqc. Ziex dorh maaih mienh nyei dorn-jueiv zoux duqv biauv-faang biauv-zaeng, yiem ndiev jai-dauh horngc oix yiem. Mbuo naaiv loz zinh baan mienh naaiv, fu'jueiv gorngv heuc mingh yiem nyungc dorngx naaic ninh haih nzauh duqv daic nyei, bueix mv njormh. Dorngx dauh nzengc daaih ninh mbuo yiem mv guenx namx, da'bung cie bieqc cuotv youc mbui hnangv nor, ninh mbuo mv laengz mingh. Ninh mbuo laengz yiem gorqv-nortv dorngx, yiem mbuo nyei loz-hnoi dorngx, loz-hnoi biauv. Fu'jueiv oix bun nyanc, bun nyaanh mingh, maaiz bun ninh mbuo nyanc. Ninh mbuo kuh yiem kuh nyanc hnyouv njien-youh, ninh mbuo aengx gauh yiem duqv lauh deix. Gorngv mbuo hoic ninh mbuo mingh yiem nyungc dorngx nor, ninh mbuo hnoi-hnoi zuqc hnamv camv, gox yaac gauh gox siepv, hnamv daaih nzuonx seix yaac gauh siepv aqv. Ninh mbuo maiv oix cuotv mingh hnangv nor. Mv gorngv mienh, mv gorngv haaix dauh, leih naaic mv nangc go. Ninh loz-hnoi ninh yiem laamz mv zeiz hnangv nor yiem. Ih zanc mbuo liemh zeih tiuv daaih, ninh yiem mv benx hnangv nor. Nor yie hnangv nor gorngv daaih, gorngv camv, mienh yaac mv nangc maaih ziangh hoc muangx. Gorngv nzengc dieh hnoi yaac mv lamh gorngv dorngx. Hnangv nor, gorngv daaih, gorngv deix aengx liouh deix bun mienh muoz-doic muangx. Mv duqv dongh haaix nzunc wuov setv mueiz sutv taaih nzunc mv hiuv oc, maiv dauh buatc. Hnangv nor guaih gorngv jienv mingh. Sueih daaih mbuo mienh naaiv cuotv seix ziangh hoc, aav dangh gorngv loz-hnoi mbuo yiem mbong wuov, mienh mv gaengh tamv manc, mv gaengh paaix, mv gaengh im nyei ziangh hoc, yietc doix mienh dorh biaa juqv dauh fu'jueiv, sic hietc dauh, ziepc baav dauh fu'jueiv wuov. Aav dangh haiz gorngv, o, haaix dauh nyei auv maaih guaax nqaengc aqv. Dangh gorngv wuov dauh nyei maaih guaax nqaengc aqv. Aav dangh wuov dauh gorngv yungz, njang hnoi hmuangx gorngv wuov dauh nyei yungz naaic ninh ziouc yietc jauv yietc jauv daaih orqc, duqv nor, doix zuqc mv bei ninh mbuo, wuov ndaangc daaih ninh mbuo dunx jienv doic daaih mv hiuv aqv. O, dieh hnoi taux gox daaih dungh mingh, yaac hnangv nor maaih linh maaih louc nyei nzuonx aqv. Se daaih naaic se gorngv maiv zeiz haaix dauh nza'hmien orqc. Haaix dauh nza'hmien naaic dongh fih hnangv nzengc aqv. Naaic ninh mv zeiz jienv dorngx.